Lion Group bersama Transportation Partners selaku perusahaan leasingnya dan CFM International merealisasikan pemesanan 380 unit mesin LEAP 1A pada Kamis 29 Maret 2018. Rencananya ratusan mesin LEAP 1A bakal digunakan pada pesawat Airbus A320neo dan A321neo. Kesepakatan pembelian 380 unit mesin tersebut oleh Lion Group mencapai total biaya senilai 5,5 miliar dolar Amerika. Dalam acara tersebut, sejumlah tamu penting turut hadir, diantaranya Menteri Perhubungan Republik Indonesia, Budi Karya Sumadi, dan Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia, Joseph Ardonovan. Momen ini juga jadi simbol atas resminya pembelian ratusan mesin LEAP 1A yang diwakilkan langsung oleh beberapa jajaran petinggi Lion Group. Penandatanganan kesepakatan realisasi pemesanan 380 mesin juga menjadi puncak acara pada kesempatan tersebut. Menhub Budi Karya Sumadi menyatakan kebanggaannya atas kesepakatan yang dicapai Lion Group dalam pemesanan ratusan mesin LEAP. Dia menganggap prestasi yang dicapai Lion dapat membangkitkan gairah industri penerbangan di tanah air. Bangga dengan Lion, bangga dengan duta besar kita yang selalu memberikan sesuatu keyakinan bahwasanya sekarang masa depan dari Indonesia akan tumbuh. Kita tahu bahwasanya growth dari Indonesia baik, tapi dengan banyaknya atau adanya investasi yang dilakukan oleh Lion ini pasti akan memberikan suatu gairah baru ya. Karena kita tidak saja menghubungkan antara kota dan kota atau pulau dan pulau, tapi kita ingin terbang ke negara-negara lain ya, selain Cina, India, Eropa gitu. Karena kita ingin sekali turis ke Indonesia itu bertambah banyak. Terima kasih Pak Rusdi, dan kita harapkan ini bisa menjadi satu contoh bagi satu stakeholder aviasi dan stakeholder transportasi, karena kita ingin sekali konektivitas ini semakin baik. Lion Group juga telah memesan 544 unit mesin LEAP 1B untuk digunakan pada pesawat Boeing 737 MAX 8, MAX 9, dan MAX 10. Dengan total armada lebih dari 924 mesin LEAP senilai 13,4 miliar US dollar, Lion Group menjadi pengguna mesin LEAP terbesar di dunia.